Hellogi. Fáilsaigh chuig mo Phodcast. Mo Phodcast nua. Podcast denómid a bhaith sa gceist, mar sin an turan ama is mú atá ag TikTok. Mar sin, bhí mé géirí podcast a chur le fad an lá, agus I gcónaí chorthaíam leiscéalte chum féin níl an trealamh ceart agam, níl an tám agam. Ach, tá roinnt trealamh agam, tá denómid agam laghad gach seachtain. Mar sin, hí mé síos an mádin agus seo é mo Phodcast. Mar sin, mar tá tusa I scrollán sin ar TikTok. Thó cúpla nómid lom. Agus is féidir linn an denómid seo chatha ag labhar chuige. Cén plán tágam níl plán agam. Níl éon plán agam. Plán dó laghad tágam. Níl fucking brógaí agam faoi láthair. Well, tá brógaí agam ach ní mé chatha brógaí faoi láthair. Beidir go chortha mé OnlyFans don cinál content sin ach sin níos faoide rá. Ach bhí mé géirí an podcast seo chorthú beidir go bhfuil tusa ar meallach siach dtíon obair, beidir go bhfuil suslóm fát agat agus tá tú géirí níos mo chuige chlostal. Fáin an seo is féidir le chuige chlostal. Chuige cream nó maith a bhaith an? No. Tá tú san áit mí ceart go sin. Ach, chuiscoil se bhaith an. Meas gan den burle de chuige feicmans. Mar dúirt mé níl plán agam. Níl plán agam ach tá mé an seoir madzin I lár na Liechtenstein I méanaar agus cha mé rá tá sé sách úignach dom le bheith amach an seo. Tá mé amach seo le chopla seach na nús agus gan áras bíos deachar, mar níl éon gréige le fáil, níl éon fucking éireannaigh amach an seo na bach le chuige. Bhíoh mis sásta dámioch just éireannach na ggó amach an sin, agus a bhíoh sásta labhar bíos deachar mar éireannach sílim boga thar agus nach bhfuil tú an aithne chuir daoine gheart agus rudí mar sin bíos deachar agus mar sin bhí méid smuoine nach mé si go deas mioch an deis agam níos mo chuige labhairt agus beidir chuige labhairt lom féin, mar bíon ag labhairt lom féin an tal mar fad. In chuige, in Merle, bísbeir Germánis, más féidir. Mar sin, cén fáin nach mioch mé an denómid a chatha ag labhairt chuige leis an camera agus lom féin. So tá mé an seo á dhéana sin, tá mé sásta le bheith dhéana sin agus le chuna dé ba duine ag an amach an sin agus spéisiúigh ag bansult as an padcrúla seo. Mar dúirt mé níl plán agam an dhéana mé fótheideal ar na fís an seo níl sam. Níl sam an áiríre. Tá bíam ag smuoine tá mé ag smuoine faoi fótheidealú le chopla seach na nús. Mar sin an cinál fearr atá anna. Bhí mé smuoine faoi rudí mar sin. Agus gan áras tá mé an seo I Liechtenstein tá mé géirí níos mó Germánis a álam. Sa chuig gur féidir an labhairt le daoine. Sin an cinál príomh sprochat agam a bheith an labhairt le daoine. Ach rud a thug mé faoi deara faoi na subtitles, na undertitle mar dhearns lucht na Germáine. Ná níos mar tá mé géirí fios chuir me Germánis agus tá mé ag brandú ar an telefís agus gan áras an seo tá an telefís as Germánis Christen nach Reidze. I'm shocked as you are. Ach tá sin ionta cabhraach mar caiim me sé sin agus iireachta dhéanamh éisteach leis an Germánis agus iireachta dhéanamh peachtasús ar péród atá rá ag an daoine ar telefís. É sin ráte bíonn sé deachar go háirithe le telefís na Germáine, mar I don't know if you've seen German television, níl sé go maith. An cinál crack a bhíonn sa siúil acu báhairstút frá fermór atá sa tóir ar bhean, sin an teistrin cearta sin, agus tá sin crackáilte. Agus go mála sin tá shopping queen acu tá sin
ina chlór mór le rá an seo tá an éileh ar an chlór sin agus an rutar gceiste sin ná téins maná an mu ag siopdort a cinál dúchlán siopdorta I gceist agus bín fear éigen just espócu as gachród atá á chahabh acu, á ceannach acu, á dhéanamh acu. Ach tá daoine go hiomlán tóga leis an chlór. Ach fós hain, bí mi sé brandú an stuff seo sa chuig gur féidir dom fios a chuir me Germánis agus a bheith éisteach le lísmú Germánis. Ach, ní léon fuheadsel ar an telefís gan áras. Mar leabhainn scacht duine seo Germánis, so níl gá le fuheadsel I dhéanamh ar an stuff. Ach, tá mu de brandú ar sra ar Netflix fi láchar ar ban dark agus is as a Germán an trasha agus tá sé déinte sa Germán agus tá chach duine glabhas Germánis. Fair enough. Ach tá mu de banúsad as na subtitles I Merle agus tá mi sé ceappa nach bhfuil méid fáil an cinál benefit céine as a bheith éisteach le Germánis agus a bheith ag léamh na fuheadsel. Maar bí mé ag léamh na fuheadsel amháin, sin an méid atá siúil agam. Níl mé éisteach le aon Germánis ag éirí tuchasús ar na focail nó éonra. Tá me cinál í leisciúil níos ag léamh na fuheadsel. Mar sin, níos am céic ó charach is atá fuheadsel agus duine ag éirí teanga a álam. So má tá tú brandú ar seo go fóil ihar haon fair play goods. Ifar dó, má tá tú brandú ar seo agus tá mé tar éis fuheadsalú a dhéanamh ar fhí seán fair play gomhain, mar tá mé tar éis den ó méid fhí seán tá gceiste tá bhád is mó gceiste sin. Tá ag gach duine a chrochíns ábhar ar TikTok, pay ábhar in Gaeilge. Tá daoine ag súil le fuheadsel I Merle an támar fad. So, béidir, I'll stick it to the man in you. Béidir nach chéine mé éon fuheadsalú ar an fhí seán seo, ar na podcasts den ó méid seo. Béidir, this is my way of sticking it to the man. Sasni amach tá an fhí seán seo gan éon fuheadsalú. Now that's gangster. Agus, yeah, sin an cinál rudí a bíon smisise sa míle agus, yeah, tá mé ag fáil an Germánis tá sin ag dul a rai, all right, tá sí Jackar ceann in na mórtanga ála, cá me sin ará. Tá mion difriúil ag muosa na Germána ó híomh an Germánis de. Tá siad ag géirí, costal le muosa na Franca, tá mé ceappa, tá siad ag géirí go bhfuil tusa an Germánis crín a labhart ón tús. Ní léon spás na seo go dhaoine atá ag éirí nó atá ag déana éireacht an teanga labhart. Nás an seo. Okay? Caiith tú a bheith landálta le Germánis. Otherwise, tá muid a fill-arás ar an Merle. Agus sin chuí aibrin sin. Sin chuí aibrin sin seo. Agus chuir sin frustrachas ar an minister rís, mar bí me géirí éireacht dhéanamh agus a bheith glabhart le daoine. Mar sin chuí ála means tú teanga, aon teanga. Caiith tú clachta dhéanamh ar. Costal aon teanga. Ach, bíonn si Jackar nuair a labhraí mise Germánis agus finn siad arás ar an Merle. Man, that cut you deep. Ach, an bhfuil an láhanana, bhí mé mu ar siúlóds in aice leis an Rhein, tá man in aice leis an Rhein is bhí mé ar mu ar siúlóds agus bhí mé imhí ar binse éigen, just a brandú ar an Rhein. Ag lígins mo cí, bhí capra agam, just chillin amach an sin, lom féin. Taking in the vibes, Mario and Sheet. Agus Honic ban again, Shan ban. I'm doing that in the wrong. Nielsen. Be moving. Vishy Shan. Okay, Vishy Shan. Vishy score. Does she grow share score? So Shillam go to Shan or touch her score. Niels Hagam my face of pain with the raw hella. Fuck. Anyway, the Ambancho, Honic and Bancho. Chuig an binseach dúir sin féidir an sin seo, bhí sé glabhras Germánis gan áras, agus bhí an tuiscin tagam ar méid dúir si bhí an ráteicií dúir me gan áras fis at sin sin, agus thosaigh si I glabhras faoin aimseir. So tá an cinál vocab sin agam sa Germánis, so thosaigh mé I glabhras arás leithí. Agus thug mé go dara nach rá Germánis mar an céad teanga eici, mar bhí cinál blas ar chuid Germánis, agus an sin thosaigh ag cóirceistin ar an maidile
Carbás me hin. Agus rinne an tain regret agam, rinne an rud a bís mise ag tors na mach chuoine faoi, ná rinne mis ag dúirt mé, hey, ní as an tír me, níl mór an Germánis agam. So, an sin dúirt si ní as an tír me ach nirad is as an Serbia me, col lua is a dúirt si Carbás an Serbia I. I was chilled out. Fies hag, cén cinál daoine atá is Serbia. Bí mis rála daoine tamar fad, má tá deis agad dul amach an sin agus a bheith. Má tá deis agad dul amach an sin agus chóirta chóirta in Serbia. Jenna. Siad a grúpa den na daoine is fearr down. Tá siad anchos le mús na héireann ó híomh. Tá siad ag géirí crack a bheith is bralo a bheith gól. Tá siad ag éirí an cultúr agus an tír a haspánscot, an tám mar fad. Agus tá sin go hála. I mo chorm hín, tá sin go hála. Agus símen sin agus bhí chusa me chunig láhairt agus bhí si gin sin don Carbás an Serbia. Agus bhí idir mo broken Germánis agus mo Serbish briste. Bhí mu an an chorá bheith agus bhí sin go deas. Ní rá si ag éirí mé cheartú, bhí si ag éirí chluistáil a méid a bhí le rádam. Agus bhí mis ag éirí a chluistáil a méid a bhí le ráici. Agus de réir chéile dúir si go rá aithne eici ahar Giovanna chalín. Agus bhí sin go deas. Bhí sin go deas. So that was a big W dumsa an seachtain seo ó híomh an Germánis de. Bhí mé ná chorá bheith agam le duine éigean. Hey, Germánis briste is fearr Germánis briste ná Berle cliste. Is fearr éon fucking sanghe ná an Berle. Mar níl an attachment sin agin don Berle. Agus níl an attachment sin feicithe agam ag aine don Berle. Fiú muoin na sasna, níl bíon siad san mí hástan ar nach láirn tú Berle ge. Sílam, agus níl ach eiste agam. Sílam go bhfuil an méid sin leaganacha Berle amach sin, a méid tíortha Lowry's Berle, agus a Lowry's Berle Ballydifriú, tá na Merachán, muoin na Héireann, unfortunately. Muoin na Bretna Bheoga, muoin na Halga. Tá Berle á labhairt I gceann na tíirse, an Africas. Tá Berle ar fudfáil na chruinne. Ach, nóir I labhraíonn duine ag an Berle, ní bhí mé rán sin nóir I labhraíonn mis a Germánis, fiann si agus cluiseann siad nach bhfuil an Germánis mar an céiteangar go meach níl mo Germánis go chruinn sin, fiann siad a raise an Merle. Agus de chuid is mód ná ní bíonn an Berle acu go thomlán cruinn. Ach ní bhí mis sásta sin sin a rá hé. Níl chuid Berle gheart. Is féidir stuff go láras an sin. Sálaigh just hey, ní féidir le bheith láras le chéile. Níl do Berle cruinn, níl mo Germánis cruinn. Let's leave it. I don't think we can be friends. Ach ní bíonn san cinál attachment sin agam don Berle. Ní bíonn mise á chearta daoine as leis an Berle de. Tá car eile dem chuid agus is as an Serbia I ó thuchas. Agus déireann si nach bhfuil mór an Berle ach tá Berle iontacha aici. Bíonn daoine an rud a tharla ná bíonn daoine is spóca astí sa scoil agus áiteanna eile faoin Berle tá aici. Ach tá Berle aici. Tá sin an gachbud a déireann mise a hiscuilt. Ní bíonn sa aon fáimhin aici. Ach bí daoine is spóca astí. So mar sin níl an muína aici le bheith labhairt I Merle an tamar fad. Ach idir an Berle tá aici, an Serbish tágam agus an Germánis tágam, we can make it work. Agus sin an príomh sprach atá le teanga. Commerceáilta a dhéanamh le duine éigean. Sin an príomh sprach ach tá daoine thar bheith attached don chruinnis. Is brála daoine Gramadach agus bhfuil mar sin. Is brála an Gramadach amach seo. Tá sé cinál líon eiste chumsa. Cén cinál daoine atá just có tóca le Gramadach. Man, tá Gramadach
ladrónach. Níor híming I ranghaig a riomh agus nor hosa a múnsair lawas fin grandach. I minkin cap me, oh lads, what a day atá ma Rome. Tá muds play an grandach. What? No. An swingin ein den mar sin. Ní captain é. Ach yeah, sin a maid zwemse in our tá vi me géirí pocril sé nóí agus is léir gur cúd nó mit zéige tá gist. Céir de génis méid leis an pocril seo níl clú agam. Níl clúan in our níl am céin úsféid atá ag YouTube ach vi me géirí seo gana. Vi me géirí rud éigen a chrothú tá níos fuidse ná nóid nó agus I géirí just níos mó bhaige leabhart, san áiríre ag éirí níos mó bhaige leabhart. Tá mé dhéanana le chuir córa lína agus ruí mar sin agus tá sin ionach. Ach sin óháin na inseachna agus cearcan óid atá gist. Agus nó críicnís na chuir córa. Bhín fánar níos mó cansa dhéanana. Bí misigh ag leabhart chun féin ar an chluin. Bí mé ag leabhart chun féin ar an nos. Bín Johanna bortha fum, mar nar héims mu ar siúlós chun féin. Be mission in mon disport the vehicle. Oh, just deep in the debates. Much are really different. Agus vir mission a marking shin a spashtor agus malava bugger like just a geary I'm pointing in a when usually. Yeah, bishi bore from an kinal fear atá ag ná go mé daoine eile a brandorm agus a ceappa gohfuil na chraáilsa. Hey, it's too late in the day for that. Tá mise ag síon seo le hat arm ón rúis, spéic gréine arm agus tíléine agam ó 14 clothing. Ar thuúla siú fao 14 clothing. An bhfuil an podcast se orthe ag 14 clothing. Má chuine Dylan, hit me up in the comments, má tá tos ag géirí orthaíocht dhéanamh leis an podcast on Céad Eagrán. Let's make it happen. 14 clothing. Tá an podcast show area ag 14 clothing. I'm making it happen. I'm making it happen. Seo me festis dul is féidir that dul go 14 clothing tá siad mar an céad sponsors an podcast show. Tá mé ar bís fú sin. Just rinne mé I sin dom féin anis an conra síine. Yeah. Sílam sin amazing, bí mé mac an sin ag spáistor ag láir chun féin. An tá mar agus an feartá go bhana ná go mé daoine ceappa go bhfuil me crackáilsa, but too late in the day. Níos am tá sé cinálín Jackar bheith láir le taim mar déantar ráise puinte agus ruí mar sin agus béidir go dhéanaan mé grá chuid den pagriile seo. Béidir go dhéanaan mud chuid a hain agus chuid a dul. Couple of moments again too. Close to the friends, like we're friends go watch. Friends, like Big Bang Theory. We're like the kinda cure, chlor, and we're shule in the television. Simpsons version. Near Earth arc, phenomenal. Laura Clegg, Matatu, Masuri Garatu, Brandware, RTE, no really mission. I got there and drop off the mission Brandware RTE. I was me and Mulado. VTG Caharan, knock. John Kill her shule, TG Car. Rinne siad an, hey, rinne TG Car, hey, is sin ráte, TG Car, rinne siad an top le electric picnic. Electric picnic imlína, ní rá mé an, bhí chuile chunne ar my TikTok, ar my Instagram, bhí siad an, agus plódaithe go nícha. Lads, tá an chuige a ráis, chur mé an chéad fís an a rá bhfuil an chuige a ráis, tuis go raibh an scan an chuig nícha, bhí gatain glabhas go nícha, John, vi níos mú scanán, tá níos mú scanán tris teach macnis in réige. Tá fucking réige ras. Is cuireann lom nor bhí mé ma ládóg, bhí mé rá bhlín zéipis. Ag dullas seachs céimhín. Ag teach ó Bunswell Burle. Agus mé seasa an sin os chór chlosnachar in Malio Henry, the fields of Athenry. Agus gabhis up to bhí an, bhí an mion an go rá an gweige just in one slow death and chin. The dini muchin chin a giri an gweige chun bio agus
chosan do hort chun Gaeilge ach, you know, ní rá sé gobar. Bhí daoine ní sásta an Gaeilge a liggins bás á, go deas ré. Agus is cuireann nuair thug mé an Gaelscoil, bhí na scoilna eile chur an Gaelscoil. Ní rá an Gaeilge cúil, ach anois, lads, tá chulúil ag iar Gaeilge, lads. Oh, we're back on Gaeilge fucking cool amach. Tá daoine ag iar, what? Bhí daoine tuismach nach chur an Gaeilge sexy, nach chur é was leis an Gaeilge. Ach anois, tá daoine muin sin ag chur TikToks, fucking just a dinner podcasts le Russian hats agus spéitli grin ag láras Gaeilge. We are back agus tá ma harpas as frí sin.